Sangkaning wénten sengkala utawi kecelakaan ring wewidangan Puspem Badung daweg makudang-kudang galah sané sampun lintang, Pemkab Badung ngamargiang caru menawa gempang sajeroning nyomya kahanan kaon sané wénten. Pamargin upacara karauhin Wakil Bupati Ketut Suyasa miwah Ketua DPRD Badung Putu Parwata ring Pura Lingga Buana, Puspem Badung. Caru menawa gempang sané madasar antuk caru panca sata, ayam limang soroh, saha bébék putih, kalinggiang ring ajeng Pura Lingga Buana utawi kantor Bupati Badung. Wakil Bupati Badung Ketut Suyasa maosang, pamargin caru menawa gempang puniki wantah pinaka cihna pangrastiti Pemerintah Kabupaten Badung, punika taler krama Badung, sané nénten surut-surut ngrastiti bakti majeng Ida Sang Hyang Widhi Wasa, wiadin sadaging jagat, mawinan buana agung, buana alit, prasida imbang, saha sarwa leteh prasida kasuciang malih malarapan antuk pacaruan. Napi malih sadurungnyané ring genahé irika, naenin wénten sengkala ring margi Puspem Badung. Jadi, terlebih-lebih juga, ya, ada di lingkungan kita di sini baru saja ada warga kita yang mengalami kecelakaan, dan tentu biasalah biasa kita dalam lingkungan kita terjadi, kalau jika terdapat ada tetesan darah semacam itu, apalagi tetesan darah manusia, maka itu secara agama itu kita mesti melakukan upacara pembersihan. Dan ini kita rangkaikan semuanya. Jadi tidak hanya sebatas pada sisi itu, tetapi kita dalam konteks yang lebih luas, ya, lebih luas, dan itu kebetulan saja ada kejadian semacam itu, dan hari inilah hari Raya Tilem, dan ini kita rangkaikan semuanya, karena intinya maksud kita adalah melakukan penyucian terhadap Buana Agung dan Buana Alit kita. Sehingga demikian, bahwa nilai rasa kita, nilai keimanan kita ke hadapan Tuhan Yang Maha Esa, Ida Sang Hyang Widhi Wasa, juga semakin meningkat. Ya, mudah-mudahan dengan pelaksanaan pecaruan nawa gempang ini, keadaan Buana Agung dan Buana Alit kita, alam semesta kita beserta seluruh isinya, ya, termasuk kita sebagai manusia adalah hambanya Tuhan, Ida Sang Hyang Widhi Wasa, semuanya dalam damai sejahtera, ya. Kita harapkan hari ini juga Bali pada umumnya, tidak hanya Badung saja, Indonesia secara umum dalam keadaan baik, lebih-lebih kita akan menyongsong bulan politik di 2019 ini, ini kita wujudkan kedamaian melalui pelaksanaan upacara semacam ini. Upacara pecaruan kapuput antuk Ida Pedanda Buddha Griya Jati Tabanan miwah Ida Pedanda Gedé Buruan Griya Pasraman Dharma Sabha, sané taler kadagingin antuk Dharma Wacana saking Ketua PHDI Badung, Gedé Adi Rudia Adiputra. Tiosan karauhin antuk Wakil Bupati Badung, Ketut Suyasa, miwah Ketua DPRD Badung, Putu Parwata, taler karauhin antuk Kadis Kebudayaan Badung, Ida Bagus Basma, Kadis Kearsipan dan Perpustakaan Badung, Ni Wayan Kristiani, Ketua Gatriwara Kabupaten Badung, Ayu Suwartini Putu Parwata, saha kekuban ring Pemkab Badung. Indrawan, Bali TV.